Niwat-wat ka na Yohani, ay pariman na sutawun niya mataduto. Rakwa wat-watakam yanam ni karwa. Makamiring kusutsiri nga amlululu sa apudo sagad no panaralayan. Sumiri-siring su papitua katinsi. Manirangam angi kamu, akapaglunyo do tiragam su, yamiyan do yapitua kapani, api wiyawiyan ni yamataduto. Mangi uniman man natin siyam pagluun na upani na do tiragam. Karawanam amli daw nukadu kataw-taw danu, yanan no yung kadno umalalama kanu nimraralino kamamaganan na no umalalama tao. Utumunto natin siyam pagluun na upani na do awa. Karanam may value awa ak may rala no ni mawakwa kataw. Uri kami minno masawud no awa mawakwak. Uy katatlo dano tisyam pagluun na upani na do ayo kaduat budan ranum. Karanam may value ranuma rala. Maniring utumalamurong ranuma tisi. Ani mamiring kupam. Imura na yami ischay kwaya kanukakwa aya jimi limuteng sunu nudam kamano yunga ya jimapicha kaban sutawu ya mapacici. Siraran nam ni pavuyuk dawu ralanu ya umanup jimu atawa kanu panuinuan musuciringmu. Si chay kwara na yam ipantamu sirasurala ayo penda. Tama no yung uriya ipasing-singkad mo sira. Maniring utsiri nga apudu patanatanangan sunakema ni mamiring kwam. Mupanyisiri nga na ti muya tatawuduto. Yabu mukalalasan ay mapacici sutawu. Duya mukaji mapicha kabanan sutawu. Paglunoy kapapat nuti siwu pani na duwaruwam. Tura naman nemtem sutawu aridangdang nuaru. Utawam mo kakuatan no aridangdang nuaru. Amuriwu niyabayan daso ti muya tatawuduto at tumalamurong no alalu. Sujida ngaruido pirarat nanda. Jidakrano kasaridan niya mataduto. Uy kalaliman no tinsiyam pagluun na upani na do dilisnan no umalalamang aapudu awa. Mayrat tatangam masarira na witalamurong na ili. Utawran nam tuda ranang tao lilada. Dukati warano pakaliluan da su kataw-taw da. Tuda nangabaya siya mataduto. Dukati warano pakaliluan da su kataw-taw da. Kanu nukada. Amdi da ngaruyu marauta iwawalamda. Wika na namnuti siyam pagluun na upani na do ayu. Ami ngaran so yufalati. Mayat tatangam to anak gang. Do kapi palanginan nanu apudu daddan nuaru. Panipanisingan so raranganda. Karanam macitaku tatlo aka kalam suyan ni Satan. May tora-tora. Ani mapudungusuno kamuli. Akadungusuno umalalam. Akadungusuno nu akawataw. Siya nam kalam suyan ni Satan. Ami variso mapangyang yalakabari. Siya na kalam suyan ni Satan nam mangisirado pichiliyan na. Ami kalaso panipanyirsingan. Akaluwot da sira umarap siya mataduto. Numaratang ranawu araru niya mataduto. Ati muya tatawuduto. Amiringin yuan numayikwam akmakuy manakuwa di maparima mayi. Umiitatarima na tawam tiyapyawuk mansang. Tanyayuban na ranawu kataw-taw na. Sujinara na macimas na kinu kataw-taw na do tangayin no tao. Karanam lubutan na no tatlo ka kalamsuyan ni Satan. Uarwa panipanyisingan do. Ngaranan no sipulay atawa
hama ketun. Pagluun na no ikapapitunutin si upani na do anyitam, amian suci nga pudulilisnan do panaralayan. Manirangam tiyanak kwan na, may ratatangam may cicilata kapi kadina, kapi kanyina. Amabu pa ukman sang sukarakurakwa kanyini. Urakwa ilya may ngaran so papilunam, ni may kaduawo ni kararian na. Sui kabu na no, dyan ni mabali na sa ilirupi tiyama mga taon na. Uicak mana sangam, piyanin na niya matadutudununod na raratan dano tao do papilun. Ang buro ni pakasan na siya jiran ni yamatadutusuk piwiyawiyan na. Suni kami minumatu ajiran na cita. Suicak mana sang nutukutukun. Urakwa makarugmuam mangi makas do tao. Ukarurumut nam habu makanat sanga tao. Sukarurumut. Hamuru to daruru sisi yamatadutu. Dukati waranu pakadiluan dasu kataw-taw damayin.